इन लोगों का थिंकिंग अच्छा नहीं है, सोच अच्छा नहीं है। इनको लगता है कि तिपरासा लोग, सुनो, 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 ए यूथ, सुनो, आपका भविष्य खतरा में है। बाल लंबा रखने से कुछ नहीं होगा। अगर असली हीरो बनना है ना, तो यहां से हीरो बनो, यहां से। ये है, धमकी दे रहा है लोग, राजा को जेल में डालेगा। जेल किसने बनाया? राजा ने बनाया। और उसी जेल में राजा को जेल में डालेगा। Ang tei buni kiriya, phaidi, jail में डालो। यहां में भी पुलिस है, डालो जेल में। बुबागरा को जेल में डाला ना, तो गलती आपका है। जिस दिन बुबागरा जेल के अंदर गया ना, आपको और 500 जेल बनाना पड़ेगा, क्योंकि तिपरासा लोग जेल का सामने खड़ा होकर बुबागरा का, हमारा माँ को गाली दिया। ओए, यहाँ में बुमा लोग है, मेरा Samir Journalist Official o lamsogo tini belai khe kha sajaknai koktwma tubui norma share ma khaisinai, ani khakamungno sanai tei hasteni wngwi tongmani kok je hasteo montri okrani je pod bono sorbe sorba montri sobha gothon o montri buphuru wng hwnkhe je MLA rok ni bisingo leader tai MLA sabo hwnkhe je jonogon rok vote rwi rohormani bongni protinidhi mane twiphang. MLA khoksa kok saka mane no abo lukurokni kok se wngwi thangnai. Hinkhe obo hai rokni bisingo joto se kotor khe montri okra. O montri okra no desh naikolnani, rajyo naikolnani bagwi joto se yaphang. Phiya ba jephuru o obo hai barja manjak montri rok, montri okra rok lukurokno hamjaknani, lukurokni hamkraini kok sanani jagao jephuru o lukurokni bwskango je buino sikrio, buino tamo sasinani chaya sao hwnwi phano bekti akromon khlaio, aphuru o gonotontro bai thango. Gonotontro o khe o baimani belai khe dara sijak nukjagwi tongkha je montri okra Doctor Manik Saha tabuk TTADC area ni election no rwgwi nai nini Mandai hindi, Takarjola hindi, Kanchanpur hindi, amai khai kwrwng kwrwng jagao je wngkha vote ni prochar khainani hwnwi thangphuru o kok silchamani, aro bubagra ni twiphang bai je sojak Tipra Motha, borok bongnini alliance partner, birodhi dol jodio CPIM, kintu CPIM rokno aswk kunu birodhi kok saya phano nijini alliance partner nono birodhi kok sai tongmani kok. Naidi oro khapani takhuk buksa uansukjaknai kok hwnkhe tamo, nijini alliance partner mane nijini nokni borok, nijini montri sobhao bo montri tongo khoroknwi, borok bai achuklai kok salainani se nangrao chwngbo bwskango tamo khlai man. Eba khe montri do election ni purpose o jani ja khomota dokhol khainani abo wngwino mano, kintu jephuru o kok sajago sorkar ni kwbangma decision ni kok, jemon kok banglai tongya diba tabuk Pushpabanta Palace no tabuk je company rok no rwnani nai tongo, ako hwnwi rogo hwnlai mani rok. A je issue rok kintu simple si, kaisa sadharon bepar, abo tamo montri sobha o jehetu gothon tongo, o montri sobha ni bisingo no kaisa kok chapna nango jekunu siddhanto, je jagao montri rok mungsa sajakya, na IPFT alliance partner ni montri no sajago, na Tipra Motha ni alliance partner sajago, main je BJP party borokni bwkhak twi simino borok simino kok chaplai jani ja wnglai tongmani swrai swrai nukjakha. Aboni bagwino sorkaro tongtwtwino birodhi kok sanani ma nangkha Tipra Motha, IPFT jodio nilar tongo, kintu kwbangma Tiprasa issue jemon Bisramganj o je TTADC area twlangjago hwnmani jaga rogo tumungno joto bai kwthalainai alliance partner kaisa kok salaikha hwnkhe abo hai kok kasana nangya. Tai kaisa rajniti moholo je sijak nukjak samani birodhi dol rokno kok sariya tongnani, borokno interfere khaiya tongnani, borokno oroni nor, mane oro interfere khlaiya eba borokno importance riya khlaina bagwi nijini bisingo omo hai kok banglaio hwnwi phano hwndi, kintu oro Tiprasa lukurokni odhikar kwmawi tongo, abo se main kok. Norok nangkhe onno jagao rajniti khlai mano, kintu TTADC area no twlangwi nogor ponchayat khlaimani aborok swrai swrai khaiya karwi tamungwi oru moru phwnanglai tonglaikha. Jephuru demarcation naiya thangkha bubagra song aro demarcation ni main copy no phunuk se manliya nogor ponchayat ni. Abo belai uanama singcha kok. Hinkhe je tabuk je wngkha rights, Tipra Motha je karone alliance wngkha, lukurok bwskango to salai tongo je accord ni bagwi se wngo, hwnkhe accord bo rwjak ya wngwi tongo. Roman script bo sorkar tongtwi birodhi san tongo. Norok CPIM no norna bagwi, Congress no norna bagwi jeswk phano kok salai tongdi, kintu soile kok no je borok rok kwbangma no Roman script kok no chajagwi silai tonglaio. Oro kunu kha se mithina kwrwi khe obono twi abo hai kok tek lainani tamo dorkar nang? Mukhyamantri ni podo tongtwtwi bo kaisa matro ing hwnwi sai rwnani se abo swk le rw hwnkha khe belai uanama sijak. Tamni hinba lai thanai bisi rogo tabuk university rogo se pori rwjagwi tongo, question paper sapukjak tongkhe madhyamik bai dualo tam tong? Obo kaisa swngmung kotor, obo suru Roman script ni kok simiya, kok wngkha Tiprasa rokni survival, je kwthang tongnani bagwi je nangwi tongmani, borok kwthang tongnani bagwi, kaham tongna bagwi yak tongna nango, mwkhang tongna nango, kaham bebak kaham, sak kaham tongna nangma hai. Chini o luku hukumuni swimung raida nini tongdal bebak gwrwngono kebengmung phai tongo hwnkha khe aro le kok ma satai kwlaio. Soi kok wngkha je montri okra Doctor Manik Saha tabuk paithak jora bubagrano laga case rwnai rok hwnwi sakha khe abo belai khe lukurok bai kha nangjak, bubagra miya jodio wngkha o saka, je Sabrumo aro thaiplok twisao kok narwkphuru saka, ano case rwkhe lukurok ani bagwi tongo hwnwi. Obo wngwino mano, kintu wngo hwnwi hwnphano o je tabuk montri okra twi o kok sai tongmani abono chajak lai wnglai tongmani nukjagwi tongkha hasteni mangpili o. Tai nijini bisingo akromon khailai phano je akromon salsa bek lai thangwi nai tei waisa 1980 da achai thangno abo se uanama singcha wnglai tongsio tabuk hasteo lukurokni khao khao. Jotono hambai, taisa ulni panda malaino Kokborok na, Samir journalist official o. 2028 में Bubagra Bukung Bara Agartala को दखल करेगा और chini ha, chini naikol bang करेगा।